Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya Abdurrahman Sidki Al-Firdausi dengan NIM 1921211078 akan melanjutkan penjelasan tentang biografi dari Imam Besar Al-Ghazali. Di sini saya akan menerangkan tentang polemik kejiwaan dari Imam Al-Ghazali dan juga akhir hayatnya. Kedudukan dan ketinggian jabatan beliau ini tidak membuatnya congkak dan cinta dunia. Bahkan dalam jiwanya berkecamuk polemik atau perang batin yang membuatnya senang menekuni ilmu-ilmu kezuhudan, sehingga menolak jabatan tinggi dan kembali kepada ibadah, ikhlas, dan perbaikan jiwa. Pada bulan Zulqa'dah tahun 488 Hijriah, beliau berhaji dan mengangkat saudaranya yang bernama Ahmad sebagai penggantinya. Pada tahun 489 Hijriah, beliau masuk kota Damaskus dan tinggal beberapa hari. Kemudian menziarahi Baitul Maqdis beberapa lama dan kembali ke Damaskus, beriktikaf di menara barat Masjid Jami Damaskus. Beliau banyak duduk di pojok tempat Syekh Nasr bin Ibrahim Al-Maqdisi di Masjid Jami Umawi yang sekarang dinamakan Al-Ghazaliyah. Tinggal di sana dan menulis kitab Ihya Ulumuddin, Al-Arba'in, Al-Qitos, dan kitab Mahakun Nazar. Melatih jiwa dan mengenakan pakaian para ahli ibadah, beliau tinggal di Syam sekitar 10 tahun. Ibnu As-Sakir berkata, Abu Hamid berhaji dan tinggal di Syam sekitar 10 tahun. Beliau menulis dan bermujahadah dan tinggal di menara barat Masjid Jami Al-Umawi, mendengarkan kitab Sahih Bukhari dan Abu Sahal Muhammad bin Ubaidillah Al-Hafsi. Dinukil oleh Az-Zahabi dalam Syiar A'lam Nubala. Disampaikan juga oleh Ibnu Halakan dengan perkataan An-Nizam mengutusnya untuk menjadi pengajar di madrasah di Baghdad tahun 484 Hijriah. Beliau tinggalkan jabatannya pada tahun 488 Hijriah, lalu menjadi orang yang zuhud, berhaji, dan tinggal menetap di Damaskus beberapa lama. Kemudian, beliau pindah ke Baitul Maqdis, lalu ke Mesir, dan tinggal beberapa lama di Iskandaria. Kemudian, kembali ke Tusi. Dinukil oleh Az-Zahabi dalam Syirah A'lam Nubala. Ketika Wazir Fahrul Mulk menjadi penguasa Khurasan, beliau dipanggil hadir dan diminta tinggal di Naisabur. Sampai akhirnya beliau datang ke Naisabur dan mengajar di Madrasah An-Najamiyah untuk beberapa saat. Setelah beberapa tahun, pulang ke negerinya dengan menekuni ilmu dan menjaga waktunya untuk beribadah, beliau mendirikan satu madrasah di samping rumahnya dan asrama untuk orang-orang sufi. Beliau habiskan sisa waktunya dengan menghatamkan Al-Quran, berkumpul dengan ahli ibadah, mengajar para penuntut ilmu, dan melakukan sholat, puasa, serta ibadah lainnya sampai meninggal dunia. Pada masa akhir kehidupannya, beliau dihabiskan dengan kembali mempelajari hadis dan berkumpul dengan ahli hadisnya atau ahlinya. Berkata Imam Az-Zahabi, pada akhir kehidupannya, beliau tekun menuntut ilmu hadis dan berkumpul dengan ahlinya, serta menelaah Sahihain, yaitu Imam Bukhari dan Muslim.
Seandainya beliau berumur panjang, niscaya dapat menguasai semuanya dan dalam waktu singkat. Beliau belum sempat meriwayatkan hadis dan tidak memiliki keturunan, kecuali beberapa orang putri. Abil Faraj Ibnu Jauzi menyampaikan kisah meninggalnya beliau dalam kitab As-Sabat Indal Mamat, menukil cerita Ahmad, saudaranya, pada subuh hari Senin. Pada subuh hari Senin, saudaraku Abu Hamid berwudu dan sholat. Lalu berkata, "Bawa kemari kain kafan saya." Lalu beliau mengambil dan menciumnya, serta meletakkannya di kedua matanya. Dan berkata, "Saya patuh dan taat untuk menemui malaikat maut." Kemudian beliau meluruskan kakinya dan menghadap kiblat. Beliau meninggal sebelum langit menguning. Dinukil dari Az-Zahabi dalam Syiar A'lam Nubala. Beliau wafat di kota Tusi pada hari Senin tanggal 14 Jumadil Akhir tahun 505 Hijriah dan dikuburkan di perkuburan At-Tabaran. Mungkin cukup sekian penjelasan dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.